koni Radio Pikan ? Mé Radio Pikan, bin, ma koni déza kan li té laba, dan kan laba, sou mèm Ropo laba, o débi laba, mé ma pa gingn lo tan d'alé laba. Ma la dékouvèr kan la ariv Sité Sint. Sité Sint, bin voilà, té sipèr, koté lanplasman déza, koté télé, té bien akéyan déza. Voilà, sé sa. Alor, kosa Pikan la aport aou é an matièr zénéral ? Bin, an matièr zénéral, ma la dékouv déza bann zanimatèr kan té Tèr Sint laba. Té, mi koné pi tro tro lo non, in. Lo sèl non moin té souvien, té in nomé Ti Bernard. É apré, bin, kosa li la aport amoin, ke nou la fé bonpé de sorti ansanm. Kan souvan défoi, banna té organiz bann ti zafèr, ti koté tèl la, bann zafèr konmsa, bin, nou té touzour été invité, alor, si ou vé bien. Voilà, bin, sé sa, mi trouv ke bèl afèr. Épi, té akèy bien bann zartis. Sirtou bann zartis élèv, té vien komansé fé zot débi, an fin de kont. Èske pou ou, Pikan lété plis in radio kiltirèl, sou form de militan ? Parske kan nou di kiltirèl, i di militan, alor. Bin oui, nou, ah, mi koné pa si tout lo moun i voi lé shoz de la mèm manièr. Bin, moin, mi trouv ke, bin, li la débat bonpé pou sa, pou la kiltir, sirtou maloya. Bonpé o dépar, bin, amoin, la plipar bann group ke moin té dékouv laba, sété plito maloya. Bin, mintnan, mi koné pa koman, koman di, banna domoun, koman zot i voi lé shoz, a fir é mezir i éspas, mé moin, mi trouv sé in radio militan é plis pou la kiltir maloya, an fin de kont. Alor, èske pou ou, Pikan la shanzé dopi, oubien la rès parèy ? Bin, la, mi antann, sé tan-si, mi voi, i dékouv dot kalité mizik, é mi voi la shanzé, la u in ti shanzman. Mé nou vé nou gard se koté ke avan lavé la, fo gard sa. Parske si nou pèrd sa, ousa nou sava ? Parske la plipar radio nana, é i boulvèrs anou avèk variété fransèz. Alor, nou vé pa li vien konmsa osi, in. Sa maloya ni tienbo nou larg pa. Sa kabaré sa mèm mon gayar sa. Sa maloya ni tienbo nou larg pa. Sa kabaré sa mèm mon gayar sa. O sa kan lo soir mi gingn ou pi somèy. O sa kan lo soir mi gingn ou pi somèy. Madina zoué maloya, pans in pé kabaré. Madina zoué maloya, pans in pé kabaré. O sa kan lo soir mi gingn ou pi somèy. O sa kan lo soir mi gingn ou pi somèy. Kèl souvenir la mark aou atravèr listoir de Pikan ? Oté souvenir, néna in ta, in paké, oué. Parske nou, déza, so bann zafèr ke li fé, konm ma la di aou la mèm, so bann sorti ke li té fé laò, ma la u lokazion, bin, dékouv déza bann gramoun ke moin té koné pa, oué. Atravèr konm bann, déza in pé bann morso konm bann Ti Moris té shant, moin té koné pa. É bann, konm bann Gaston Guaro, oué, é mèm nana morso Daniel ke moin té koné pa, ma la koni, oué, in ta konm bann défin mésyé Simon Lagarrigue, tousala. Bin, sé sa la aport amoin, la anrishi amoin ladan, atravèr Pikan. Alor, in ti mésaz ke ou èmré fé pasé pou la kontinuité de Radio Pikan, i sré koi ? Bin, lo mésaz, sé ke, bin, kontinié é oubli pa sirtou nout kiltir. Balans pa nou, konm ma la di talèr la, vèr tro variété fransèz, tout bann zafèr konmsa. Bin, nou èspèr ke, bin, long vi ankor, kontinié ankor, é pik dopin sardine, konm di banna, é larg pa. Ok, donk, pik lo dopin sardine. O sa maloya nou tienbo, nou larg pa Pikan. Sa maloya nou tienbo, nou larg pa Pikan. Sa kabaré sa mèm mon gayar sa. Sa kabaré sa mèm mon gayar sa. Sa kan lo soir mi gingn ou pi somèy. O sa kan lo soir mi gingn ou pi somèy. Madina zoué maloya, pans in pé kabaré. Madina zoué maloya, pans in pé kabaré. Sak maloya ni tienbo, nou larg pa pikan. Sa maloya ni tienbo, nou larg pa pikan. Sa kabaré sa mèm mon gayar sa. Sa kabaré sa mèm mon gayar sa. O sa kan lo soir mi gingn youpi somèy. O sa kan lo soir mi gingn youpi somèy. Mazine atoué maloya, pans in pé kabaré. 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 É gayar fèt pikan, gayar anivèrsèr, mi èspèr bèl zafèr, si i fé pèt lo zafèr, oubli pa nou, in. Nou tienbo ansanm, nou larg pa an sik siro de mièl.